Entre le gris et le vert, entre le ciel et la terre, je vais et je viens. En ce modeste royaume, entre l'arbre et le pin, je dispose de tout le nécessaire. Mes pauvres frères, je n'appartiens pas à votre engeance. Parmi vos semblables, je vois tant d'orgueil que je me réjouis que ce vice congénital ne me touche point. La technique et le langage ne vous écartent guère de notre commune condition, la mort, le temps et le doute. Je ne m'inquiète jamais des soucis matériels. Je loge derrière ces feuilles, et voilà qui me suffit. Je me nourris de Sylvestre Vermisseau. J'effectue là un travail dont vous ne tenez pas compte. Je picore également les miettes de la boulangerie. Vous croquez avec de grosses mâchoires malhabiles, je m'empare des restes. Comme vous, je regrette d'avoir été jeté dans un jeu dont je ne maîtrise pas les règles. Souvent, un chœur de ténors, ne disposant pas de local, occupe ma forêt. J'aime leur voix auguste et solennelle. Ils répètent l'un de vos chants, composé par le seigneur de la montagne verte. Il évoque le songe, illusoire mais admirable, de vaincre la mort par la musique. Vaine espérance sans laquelle nous ne pourrions pas exister. Jadis, dans mon œuf, la claustration nourrissait mes puériles inquiétudes. Je craignais que le monde ne se limitasse à cette coquille. Je me lançais dans d'infinies imaginations. Enfin, je sortis. Du monde, je me trouvais mari. Je le croyais cohérent. Or, non seulement il subit le chaos et l'outrecuidance, mais il frôle l'infini, au moins pour moi. Mes pauvres ailes ne me guideront jamais au-delà de quelques contrées et ne me donneront jamais l'entier entendement du monde. Je naquis sur cette branche, dans un nid qui n'existe plus. J'aurais voulu le conserver pour mes enfants. Mais faut-il croire en la transmission ? Notre progéniture ne maîtrise même plus le bel canto. À moins que cette complainte ne reflète que le triste reliquat d'un inutile regret. Dans ma jeunesse, j'aurais voulu quitter ce jardin. Néanmoins, mon compagnon blâmait ma couardise, mais louait mon humilité. Sans devancer les conséquences de mes actes, suivant mon instinct, je me mariai, avec le premier qui voulut de moi. La réussite se définit comme l'adéquation d'une chose avec le dessein que nous lui attribuâmes. Dès lors, puis-je considérer mon existence comme réussie ? Je reproduisis ce que je ne comprenais pas, la vie. Ma progéniture connut une existence aussi limpide que la mienne. Douce routine. Mes enfants rejoignirent d'autres arbres. Avec la même légèreté que moi, ils optèrent pour la vie. J'aurais préféré qu'ils y méditassent davantage. Mon époux ne vit plus. Mes ailes se lassent. Je ne vivrai plus que quelques jours. De ce monde, je n'aurai compris que quelques miettes. À la postérité, je ne lègue que cette incertitude. Au secret de mon cœur, j'ai vénéré la voix, tiède et doucereuse, animale et féroce, qui me disait de vivre et de porter la croix, des noires passions, esclaves de l'éros, mais un vibrant soupir d'une sombre lueur m'inclinait à suivre le Tao et la voie, et à quitter enfin le siège des douleurs. Sourire nocturne. Après le chant, le néant, le doux néant.